Abatura begesibwa gukora sabuni, okora enkito n'okukora amajuta, okinga obutuzi kandi bine amasukungu ebi nibija kubahwera okutungura entaasa yabo. Kandi ebyo byona okutubyegire byona tubikwasire nitubasa no kubyekorera hati tutandike tukore. Nza kutandika kwekorera ebitare byanje ebindi ari nikozesa n'ebindagose mu cyaro kurebeka nabona fizi yo kunyonzeza. Okubata materials ogogumu Mr. Agure umwegisa witu nazituretera namwe nazimutumire niza kutandika kuzikoromuka n'abana banje n'abanyingurizi. Abantu abarukika bishatu nomwe no batungira obukugu kandi bamazire sande emwe barukutendekwa hari Bugaruka Primary School omuri Rukarabo mugombora ya Mwizi yo mu Rwampara East. Mbere nikosa sabuni je avoiteje akaronja kari mu sabuni akakatugura abakaze ba Mwizi wode renda kandi iri kushaba nashaka bakuza hero hatimwe babishuma mutakakoreye nyikoso mukayonga mukorenda n'indijo mukora mukatari. Abebembezi b'ekicweka eki basimira abebembezi babo ahubwo kubateekatekaho. Mole asimwe na tusime Julius abohereza abashomesa bakatwegesa ebintu yo kwija kutugashira nyensya abo kuba jasa mitwe yitu n'amazima tusimira kandi nabegibona bakisimira waba nobasa kwekorera ebintu ebi byo benoshoborizaho sente ukabikoraje noshaje sente kandi ugaruka gukora ibyo kutwara mu katare kandi go n'amazima ebintu bibatwegesize tubikwasire ukore sabundi nyo wagindetereza idakika ndagikushohoreza ngikutere hariya. Gashakwa na Good Fatuma.